Igo nothing has been associated na omong'ina giaferiri. I have confidence ng'a nonye neriogi eri rire ase egesaku giaito charana, egesaku keria Nyamira bire ebisaku bibere bioka, omogetutu na omogirango. Abagetutu nigo bakona kwemurungania nyomba basoke momura onde abuu. Agende achie kogenda achie kwemina nse abuu. Lakini omong'ina oyo gachia gosoka, osokire kabere, naende obua. Igo onde nogosemeria ng'a omong'ina oyo ogotugekwa omogambi, ogotugekwa omong'ina oyo, mpaka togende gotenga korwa aria togochakera kone titogotenga agwo mpaka Nyamira ecounty, inki kerabe bono? Igo mogoso twakora, naende tiga ngotebie omong'ina, achara naye omanye egento ekachi orifae ebitabu biago. Eplan ya succeediri ase mochie onde bwensi ogendererete iga erikire nomong'ina naende ekaba implemented nomong'ina. Egento gioka ndakore nokoboria omong'ina aria tore nyomba aria toikaranse twaborani chibuchu kare naye ekana koigwa amang'ana aya, etokoborania aria ng'a ng'aki torakore na ong'eresa ekero ki torakore iga rende ee omogaka inche nki oroche ngokora aye ng'eke neke neke ntotoboe Aye ng'a ribaga orore, naende amaene, kwanyora omwana oo oria ochiire, kwanyora omogondo oria ochiire aria, kwanyora eproject oragokora yachiire aria. I really want to appreciate kwa niaba ya group ile kazi unafanya kwa county nzima, the county is so large but you are really transversing, we are feeling you nonye ntori goika asore okoigwa minto mama county amesema hivi kama jana uliguruma sana this side of Chebung'ombe about about wazee wazee ambao wana eh mnasikia wale watoto wadogo so mama county we are feeling you we want to appreciate you for what you are doing in schools what you are doing in groups nonye tari chionsi oraikere totagete koiraneria ng'a mbuya mono we are feeling you being the second term Totagete go appreciate egasi ogokora. Egasi ecounty eye nenene. Aye mama oito, aye mbaba, ekiagera abana abana kobaroche mama omwabo buna bono oroche iga ense ekonyegera. Umetetemesha, tuna tume tangu asubuhi honestly tuko hapa tangu saa mbili hatujachoka we have not gone for lunch ng'a baba ngocha are, baba oito, mama ngocha are, mama county. So tumekungojea na tunajua tunataka tukuombee afya, afya nzuri as you are moving up and down working for the people of Nyamira County. Nare gotwara ekerogo, ekerogo iga ekiya iga ekenene goetania eke, gaki otware gogotweka, gose bono? Mokeroche ande. Honestly if we had a seat a bigger than this one, honestly we could just give you without even questioning, without you campaigning, tungekupatia mara moja baba, mama county, our mheshimiwa, shika hicho kiti. Omanyete abanto bagocha, ehe, baheshimiwa, mheshimiwa Machungo ninkoroche agwo, omo-MC oito, MCAs bacha, ba MP bacha, naende chigavana ngocha chire, Baicha batotebirie kemaaso ng'a naende nimbakorere eke, naende ninche mbakwanie, ninche nkore ki? Mwana korora onde ogocha, gose bono inche ntamanyeti. Onde onagocha iga, omogusia agoteba ng'a keumbu nkerwa, ee, ng'a kiare gosu kiare gosunerwa oboba igo ogotwa ndigiasunerwa kiaegwa. Ma mwarorire ekiatokoreire, nayande, nonya nogocha gwoka gotokwania iga. Bakandora. Ndore esababu mama county you are not the first one tari aye omotang'ani kwachaka yaani yaani baiche kabira eyio nonya nogocha gototebi ng'a mbuya mono hakuna hiyo lakini kwairanire batoitabia bagenda aye gwachire gaki mware goteba narorire esababu yagerete okairanigwa eria kabere eri kwairana Nabo gwakorete amang'ana aria ekabira eye, ee, nabo gakorete ekabira eye, nabo okorora eyio nere esababu, nabo tokona kweboria inki bono kiagerete bakamoirania. Ani naro aye gwakorete bagateba tiga togotosaria eria kabere. Ora aragenderera iga moroche chairman Nyandoche ibere St Paul's Nyandoche ibere aragenderera iga. Naende abanto aba mbakweminchaga batebe ng'a onye keria ekenene madam mwateba ngekoba ki'obogabana, ekegenene obogabana akwana riria nabwagena. Gaki Nyasae tiga agosesenie, ekiagera tomanyete ng'a ecounty nenene, lakini gwaetire igo, naende naende nabo tokona gokoigwa kera ase, kera ase. Naende nabo twamanya ng'a richibu oria ngocha ara, naende gwachire. Bono rende, oyio nakabeire omochifu bwa. Omochifu mwensango noyo araria nere, inche bono ninditayete, noyo are abwo, omwasani chifu oye, bonsi bare bare igaa bagotugegete bagoteba ng'a egasi y'amagenderero buna bare agents b'eserekari, nao nao bare motwe.